السلام عليكم إخواني أخواتي متابعي قناة التحدي للتقنيات. إبراهيم يحييكم، إن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي أحسن حال. نواصل على بركة الله في سلسلة الشروحات الخاصة بالمبتدئين على نظام الأندرويد، ونحن في الدرس الخامس من قارئ الشاشة الجيشيو القارئ الصيني. توقفنا في الدرس السابق في إعدادات ردود الأفعال. اليوم إن شاء الله راح نشوفوا إعدادات الإجراءات. إذا نبدأ على بركة الله. Paramètres des actions. نسحب من اليسار اليمين، هذا هو ضغطتين. Paramètres des actions. Parcourir vers le haut. Paramètres. Thème du geste. Personnalisé. Description. Paramètres. Thème des gestes. Mettez les applications en mode jeu. Les gestes seront désactivés dans les applications sélectionnées. أول إعداد يعنينا هذا هو وضع التطبيقات في وضع اللاعب. هذا تقريبا نستخدم فيه تطبيق الكاش ريدر للقارئ للعملات باش يخدمنا بشكل جيد، لكي يعمل بشكل جيد ويقرأ العملة بصورة سلسة. ولكن بما أنه قارئ العملة كاش ريدر هو غير مثبت عندي، ما نقدر ندير والو. زيد نسحب من اليسار اليمين. Paramètres des gestes alternatifs. هنا إعدادات التنقل المتناوبة، نبدأ ضغطتين. Paramètres des gestes alternatifs. Balayer vers le haut ou vers le bas pour vous déplacer rapidement entre les éléments de la liste. Permet un mouvement rapide dans les listes. Désactiver. Case à cocher. إذا هذا التنقل من الأعلى إلى الأسفل أو من الأسفل إلى الأعلى للتنقل السريع بين العناصر، هو غير محدد. نديرو ضغطتين باش نحددوه. نسحب من الأعلى إلى الأسفل ثم اليسار للخروج. Paramètres des actions. Paramètres des gestes. Paramètres de navigation. إعدادات أو إجراءات التنقل، ندير ضغطتين. Paramètres de navigation. Utilisez le mode de navigation détaillé amélioré. Lorsque vous utilisez ce mode, vous pouvez accéder à certaines choses auxquelles vous ne pouviez pas accéder auparavant. Vous pouvez l'activer en cas de besoin, ou vous pouvez l'activer en permanence. Désactiver. Case à cocher. إذن هذا التنقل المدقق، وهو التنقل بين العناصر. يعني مثلا عندما نكون في مكالمة في رسالة صوتية على الواتساب، راح يعطيني الاسم ثم الرسالة ثم انفويي ثم. إذن هنا راه غير محدد، أنا نفضلو نخليه غير محدد. في حالات نسحقو نحددوه فقط، يعني هو غير من الأفضل أنه يبقى غير محدد دائما. Utilisez le balayage vers la droite ou vers la gauche pour naviguer lorsqu'il est actif. 10 filements infinis. Désactiver. Case à cocher. إذا اللي قبله التنقل من اليسار لليمين أو من اليمين لليسار، هذا حددناه سابقا. ومن بعد نزيدو هذا الإعداد. 10 filements infinis. Désactiver. Case à cocher. التنقل غير محدود، هذا عندما تكون في أسفل الشاشة ثم تزيد التنقل الموالي عاود يطلع، هذا نحددوه. نزيد نسحب من اليسار اليمين. Annoncer le début ou la fin sans déplacer le focus. Désactiver. Case à cocher. إذا هذا قراءة أول عنصر وآخر عنصر دون تنقل التركيز، هو غير محدد. معلش نحددوه. نزيد نسحب من اليسار اليمين. Mémoriser la position précédente du focus. Désactiver. Case à cocher. هنا الاحتفاظ بالتركيز السابق راه غير محدد، نحددوه. نزيد نسحب. Naviguer par type dans l'affichage web. Désactiver. Case à cocher. هنا التنقل عن طريق العناصر على الويب، مثلا عندما تكون في تطبيق جوجل كروم تسحب من الأعلى للأسفل، يقول لك ترجمة، أزرار إلى آخره، بوطون. هنا نحددوه. نزيد نسحب اليسار اليمين. Choisissez les types de navigation dans l'affichage web. هنا اختيار العناصر المراد التنقل بينها، مثلا ضغطتين نشوف واش كاين. Choisissez les types. Titre. العناوين. Lien. الروابط. Bouton. الأزرار. Point de repère. أزرار أو النقاط. Zone d'édition. الكتابة. Focus. إلى آخره. يعني العناصر اللي حبيت تتنقل داخلها في صفحة الويب. احنا نخلوها كما راهي، نخرج من هنا. Paramètres de navigation. Choisissez. Naviguer par type en utilisant l'ancienne méthode. Balayer vers le bas ou vers le haut pour choisir le type. S'il y a un conflit à cause des raccourcis, choisissez la nouvelle méthode ci-dessous. Désactiver. Case à cocher. إذا هنا عندنا التنقل بالعنصر بالسحب من الأعلى إلى الأسفل، وهذه طريقة كانت سابقا مفعلة أو كانت طريقة واحدة فقط. الآن ولت فيه طريقتين. إذا لقيت باللي السحب من الأعلى إلى الأسفل أو الأسفل إلى الأعلى فيه مشكل مع إيماءات أخرى، تقدر تختار الطريقة القديمة الجديدة عفوا.
لكن نشوفوا الطريقة الجديدة. يعني هذه مفادها إلا حبيت تتنقل بين العناصر، تسحب من الأعلى للأسفل بإصبع واحد مرة واحدة، تحدد هذه. Choisissez les types de navigation. هذه نفس الشيء كما شفناها في الويب، فيها عدة خيارات. Choisissez les types de texte, bouton. سطر Texte, bouton. Zone d'édition. نص أزرار، حق الكتابة إلى آخره. احنا نخلوها غير محددة. Paramètres de naviguer par type en utilisant la nouvelle méthode, balayer vers le bas puis vers le haut, ou vers le haut puis vers le bas, pour choisir le type. Balayer vers le bas ou vers le haut pour naviguer, selon le type choisi. Balayer vers la droite ou vers la gauche pour déplacer le focus. En cas de choisissez le type par défaut, le balayage vers le bas ou vers le haut va exécuter les fonctions principales comme les gestes alternatifs ETC, désactiver, case à cocher. إذا هذا هو التنقل أو إجراء التنقل الجديد بين العناصر، وهو ذلك بالسحب من الأسفل إلى الأعلى ثم الأسفل، أو من الأعلى إلى الأسفل ثم الأعلى، كما آخر تحديث للتولك باك. نحددوه، نزيد نسحب من اليسار اليمين. Gardez le type de navigation sélectionné lors du changement de fenêtre, désactiver, case à cocher. إذا هنا عندما تغير النافذة، إذا حبيت يبقى نوع التنقل ما يتغيرش، تحدد هذا الخيار. إذا حبيت كي تغير النافذة يعني يولي شغل ما حددش، تخليها غير مفعل. وأنا من الأفضل أني كل نافذة نخيلها تحديد وحدي. Défilement automatique des pages. Défiler automatiquement à la page suivante lorsque vous atteignez la fin de la page actuelle. Désactiver, case à cocher. هنا التنقل بين الصفحات، مثلا عندك الصفحة الأولى الصفحة الثانية، إذا حبيت يتنقل من الصفحة الأولى للصفحة الثانية آليا تحدد هذا الخيار. ولكن فيه مشكل مع الواتساب، يعني عندما تنتهي من المحادثات راح يتنقل لك مباشرة إلى الكاميرا، وهذا مشكل قد يعاني منه البعض. إذن هو على حسب الحاجة. إذا حبيت يتنقل آليا تحدد هذا الخيار، إذا حبيت تتنقل يدويا تخليها غير محدد، وأنا نفضل نخليها غير محدد. Arrêtez l'enregistrement. Défilement automatique des pages. Défiler automatiquement à la... Naviguer par type en... نخرج من هنا. Paramètres des actions. Paramètres de navigation. في إجراء التنقل نزيد نسحب من اليسار اليمين. Paramètres des gestes du bord. هنا إيماءات الحافة نخليها كما راهي. Paramètres des touches du raccourci. هنا أزرار الاختصارات، ندير ضغطتين. Paramètres des touches du raccourci. Afficher le Utilisez les touches de volume comme touche de raccourci. Appuyez longuement sur les boutons de volume pour effectuer diverses opérations. Activer, case à cocher. هنا إذا حبيتوا تستخدموا أو إذا حبيت نستخدم أزرار رفع وخفض الصوت كأزرار الاختصارات، نحدد هذه الخاصية وهي تجي افتراضيا محددة، نخليها نسحب. Afficher le panneau de volume du système lors du réglage du volume. Désactiver, case à cocher. إذا هنا إذا حبيتوا يخرج لكم مؤشر الصوت يصعد ويهبط على حسب الرفع والخفض، تحددوا. إذا حبيتوا ما يبانش تخليها غير محدد، نزيد نسحب. Utilisez les touches du volume pour déplacer le curseur en mode édition et contrôler la barre du défilement. Désactiver, case à cocher. إذا هنا استخدام أزرار رفع وخفض الصوت للتنقل داخل حقل الكتابة عند التغيير. إذا حبيتوا تستخدموه تحددوه، إذا حبيتوا ما يتغيرش تخلوه كما راه. كما شفنا في درس إعدادات محرك الأصوات، حبينا نزيدوا في السرعة ونقصوا بأزرار رفع وخفض الصوت. Utilisez les flèches du clavier externe pour déplacer le focus. Désactiver, case à cocher. هنا خاص بلوحة لوحة المفاتيح الخارجية. Utilisez le bouton du casque pour contrôler le lecteur d'écran. Appuyez sur la touche du casque pour passer à l'élément suivant. Appuyez longuement sur la touche pour activer l'assistant vocal. Désactiver, case à cocher. إذا هنا التحكم عن طريق السماعات الخارجية. إذا حبيت تتحكم في التركيز عن طريق زر السماعات، تضغط بسرعة للتنقل بين العناصر، أو تضغط مطولا للتحكم في المساعد الصوتي. تقدر تحددها، تقدر تنحي التحديد. Appuyez simultanément sur les touches de volume haut et bas. Suspendre l'exploration par toucher. هنا نديرو ضغطتين. Appuyez simultanément sur les touches de volume haut et bas. Cocher, suspendre l'exploration par toucher. الضغط بالتناوب بين زر رفع وخفض الصوت، يعني واحد مور الآخر، اللي يزيد ثم اللي ينقص
Suspendre la parole et les paramètres des touches du raccourci. Appuyer simultanément sur les touches de volume haut et bas. Suspendre la parole et les gestes. إذا الضغط بالتناوب بين زر رفع وخفض الصوت لتعطيل الجيشيو. نحددوها كما راهي. نزيد نسحب. Appuyez sur le bouton d'augmentation du volume, disponible uniquement dans la version. Appuyez longuement sur la touche d'augmentation du volume, levez le doigt pour activer. إذا هنا الضغط مطولا على زر رفع الصوت يعطينا. Appuyez longuement sur la touche d'augmentation du volume. Cochez, levez le doigt pour activer. نزيد نسحب. Mode navigation détaillé. نزيد نسحب. Cliquez pour naviguer. نزيد نسحب. Mode navigation de nœud. نزيد نسحب. Applications ouvertes. Écran d'accueil. Applications ouvertes. Écran d'accueil. مثلا نخير انا واش نسحق، يعني الا حبيت ندير الواجهه الرئيسيه نحدد هذه. Applications ouvertes. التطبيقات المفتوحه. Écran d'accueil. Retour. الرجوع. Cliquez. الضغط. Pression prolongée. الضغط المطول. Édition. Pression prolongée. Édition du texte long. اذا كل واحد واش يسحق او كل واحد والحاجه نتاعو. نغلق هذا الخيار. Paramètres. Appuyez longuement sur la touche d'augmentation du volume dans l'écran de verrouillage. Personnalisez la fonction de pression prolongée du bouton d'augmentation du volume, disponible uniquement dans la version payante. هذه غير متاحه. Appuyez sur le bouton de diminution du volume, disponible uniquement dans. غير متاحه. Appuyez longuement sur la touche de diminution du volume, assistant vocal. يعني عندما نضغط مطولا على زر خفض الصوت يعطينا المساعد الصوتي. نديرو ضغطتين. Appuyez longuement sur la touche de diminution du volume. Dictée vocale. Plugin. Outils. Reconnaissance du texte à l'écran actuel. إذا كل واحد يخصص ما يريد. نخرج من هنا. Appuyez longuement. Activez la pluie avec multiples sur le bouton du volume, disponible uniquement dans la version payante. Désactiver, case à cocher. Appuyez 2 fois sur le bouton d'augmentation du volume. Appuyez 3 fois sur le bouton. Appuyez 2 fois sur le bouton. Appuyez 3 fois sur le bouton. Personnalisez les boutons de volume pour arrêter l'enregistrement. 12 minutes et 3 secondes. Arrêter l'enregistrement. Personnalisez les boutons de volume pour chaque application, disponible uniquement dans la version payante. Paramètres des touches du raccourci. هذه الأزرار مفادها جميعا أنك تضغط مرتين على زر رفع الصوت أو 3 مرات أو خفض الصوت مرتين 3 مرات. كل وحدة تؤدي إلى مهمة ولكن كلها موجودة على النسخ المدفوعة. إذا نخرج من هنا. Paramètres des actions. Paramètres des touches du raccourci. Paramètres de raccourci clavier. هنا اختصارات لوحة المفاتيح الخارجية. Paramètres du clic. هنا إعدادات الضغط لا تعنينا. Paramètres des gestes en 2 étapes. هنا الإيماءات على مرتين. كيف Paramètres des gestes d'empreinte. هنا إيماءات البصمة. Autres paramètres. إعدادات أخرى. Autres paramètres. Secouer, aucune commande. هنا اهتزاز لا توجد لا يوجد شيء. إلا حبينا نديرو فيها حاجة نديرو ضغطتين ونشوف Secouer. الاختيارات. Plugin. Custom voice com. Tools. Ouvrir une application. Menu des types de navigation. Type précédent. Menu des types de navigation. إذا هنا أنت تخير واش يساعدك. مثلا عندما نهز الهاتف يعطينا ردة فعل، يعني فتح تطبيق أو ترجمة إلى آخره من الأشياء التي تريدونها. نخرج من هنا. Autre part. Sensibilité du secousse. 20. هنا نسبة الاهتزاز، يعني تكون قوية وضعيفة، هز خفيف أو هز عنيف إلى آخره. كل واحد واش يساعدو. Secouer pour répondre à l'appel. Désactiver. Case à cocher. نقدر ندير الهز للرد على المكالمات، هي غير مفعلة لأنه مثلا كي نكون نمشي والتليفون في جيبي يقدر يريبوندي بلا ما نجيب خبر. Utilisez les gestes par défaut en mode de navigation mot par mot. Activer. Case à cocher. هنا Secouer. Utilisez les gestes par défaut en mode de navigation mot par mot. Activer. Case à cocher. استعمال الإيماءات عندما نستخدم التركيز المدقق، يعني عندما نكون نقرأ كلمة بكلمة. عندما نفعله نقدر نستخدم الإيماءات الأخرى. Utilisez le mode de navigation des nœuds. Désactiver. Case à cocher. Utilisez les gestes avec plusieurs doigts. Désactiver. Case à cocher. هنا استخدام الإيماءات بعدة أصابع، مثلا بأصبعين، ب3 أصابع، ب4 أصابع. هذه موجودة في الأندرويد 11 فما فوق فقط. نخرج من هنا. Paramètres. Arrêter l'enregistrement. Autres paramètres. Paramètres des actions. إذا هذا هو درس إعدادات الإجراءات. إن شاء الله نكون وفقت فيه، وإلى الملتقى إن شاء الله، والسلام عليكم.